Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku Wasze Taczki. Dzisiaj na tapetę bierzemy Land Rovera Discovery 2. Ze mną jest Paweł z Family 4x4 i spróbujemy Wam trochę przybliżyć, jak wygląda ten samochód, trochę więcej opowiedzieć o tym samochodzie. Krótki rys historyczny, jeśli chodzi o Discovery 2. To jest model, który wyszedł w roku 98, pierwsza wersja. To jest Discovery przedliftowe, rozpoznacie po kloszach lamp, natomiast najszybciej po kloszach lamp. Natomiast Discovery 2 po lifcie od 2002, w zasadzie trzeciego roku do końca czwartego. To jest właśnie ten model i różni się innymi kloszami lamp. I jak mówię, to jest taka charakterystyczna cecha. Niektórzy twierdzą, że tak naprawdę on się niewiele różni od tego modelu, który wyszedł w 1989 jako pierwsza wersja, ale tak naprawdę modyfikacje są spore, bo szczególnie dotyczą silników, mostów, napędów. Jest sporo takich rzeczy. Nie jestem mechanikiem, nie będę się wypowiadał w sposób taki bardzo szczegółowy i dokładny, bo silniki się zmieniły, to na pewno. Zmieniła się buda, to bez dwóch zdań. Z tego co pamiętam, urósł o 15, a raczej wydłużył się o 15 cm. U mnie jest bałwanek z tyłu, a tam był sierżant, więc są różnice w krzyżach i innych tego typu rzeczach. Ok, jeśli chodzi o w ogóle o silniki, w tym modelu były 3 silniki. Dwa z nich to były V8 od Rovera, benzynowe. I diesel, czyli ten 2,5 litra, chyba najpopularniejszy po naszej stronie tutaj. Tak, to znaczy na Stany były na pewno robione V8. Nie pamiętam z którym silnikiem, one miały swoje plusy i minusy, na pewno dużą moc, ale też się lubiały grzać. Jeżeli chodzi o diesle, w dwójce były tylko 2,5 TD5, czyli 5 cylindrów ustawionych w rzędzie. Jeśli chodzi o skrzynię, to były tak naprawdę do wyboru dwie, automat plus manual. Ale chyba w większości, wydaje mi się, przynajmniej po tych, co ja spotykam, to raczej to są automaty. Tak, zdecydowanie więcej jest automatów. Manuale to była najtańsza wersja, która jest teraz najbardziej poszukiwaną. Dlatego, że w manualu na ogół nie miałeś szyberdachów, które ciekną, więc trzeba się nimi zająć, bo jeżeli nie, to macie wodę pod stopami albo pod sufitka zaczyna Wam wisieć. Jeżeli chodzi o pozostałą część, to na przykład tu jest skóra, a tam mogła być jakiś materiał, więc niby manuale były tańsze, ale teraz zyskują, bo więcej osób chce jeździć manualnie w terenie, bo mają większe osiągi, nie mają tej straty na skrzyni biegów. Po prostu sprzęgło jest, ale jak ktoś nieumiejętnie jeździ, no to spali sprzęgło. Discovery 2 to jest model, jak niektórzy mówią, ostatni terenowy, ponieważ trójka to już był taki SUV, który tam już nie miał takiego... Na zawieszeniu, trójka, czwórka są na zawieszeniu niezależnym i tam są poduszki. W najtańszej wersji są sprężyny. Jako że Discovery słynie z tego, ma taki mityczny mit, można powiedzieć, że jest samochodem awaryjnym. Z drugiej strony jest ikoną off-roadu, więc bardzo chętnie dzisiaj postaramy się odpowiedzieć na te dwa pytania, czy faktycznie jest to ikona i czy faktycznie jest tak ponadprzeciętnie awaryjny w stosunku do innych terenówek. Zatem jak wygląda dostępność części do Land Rovera Discovery 2? Jeśli chodzi o półoś napędowa, to jest jedna okolice 220 zł. Jeśli chodzi o termostat, 126 zł. Dostępny jest tylko jeden, ale wybór powinien być troszkę większy standardowo. Jeśli chodzi o zestaw łożysk koła, tutaj ceny się zaczynają od 120 czy tam 200, nawet 120-200 zł do 500 zł. I ostatnia rzecz na naszej liście, czyli końcówka drążka kierowniczego od 50 zł do 60, więc wygląda na to, że te ceny wcale nie są takie wysokie. Zacznijmy od historii tego konkretnego modelu, zakupu, jak to się działo. Wiem, że tam miałeś pewne przygody na początku. Tak. Cóż, kupiłem od handlarza i to było na pewno minusem, bo kupiłem to na placu parkingowym, na którym sprzedawano dużo samochodów. Umówiłem się jednym z chłopaków z forum Land Kliniki, które jest genialnym miejscem do znajdywania danych i pomocy w sprawie tych samochodów i nie tylko Disco 2, ale też Range'ów, Defenderów i innych. Pojechaliśmy obejrzeć 3 samochody, no ten jakby był najbardziej rokujący i okazał się chyba największym truchłem, które mogłem kupić.
Przez ponad 2 lata było grube odszczurzanie i niestety nie miałem tego doświadczenia, które mam dzisiaj, bo kupiłem tanio i zacząłem w zasadzie od grubych modyfikacji, czyli zabezpieczenia samochodu, stal do przodu, stal pod spód, zmiana opon i tak dalej. Wydałem na to wtedy, a to było 7 lat temu, ponad dychę, po to, żeby go uzbroić. Wziąłem pierwszy raz wziąłem swoją Aśkę w teren i zaczęła tak wrzeszczeć panicznie, że nie chcę w teren, że w zasadzie dycha poszła w kosz i jeszcze miałem, później się okazało, truchło. Truchło dlaczego? Dlatego, że poprzedni właściciel naprawdę nie różnił się od rzeźnika. Dla przykładu, wiązka, która idzie od czujników samochodu, od komputera, koło bloku silnika za wiskozą do sensorów, które są, no jakby nie było istotne z punktu widzenia oddychania silnika, została wciągnięta w wiskozę z jakiejś przyczyny. Zostało to potargane. I teraz najlepsze, co ja bym zrobił, będąc kompletnym laikiem, wziąłbym 2 kabelki, cynę i to zrobił. A teraz brakowało odcinka 30-centymetrowego kabla, więc ktoś dosztukował 5 i 15 czy 10 w środku i skręcił to palcami i owinął taśmą. Później zaczęły się robić problemy jakieś tam inne, typu silnik zaczął brać płyn, zaczął kopcić. Zrobiłem uszczelkę, wydałem wtedy kolejne, nie pamiętam, chyba około 5-6 tysięcy złotych na zrobienie tego wszystkiego, po czym 8 tysięcy kilometrów później zaczął znowu kopcić i okazało się, że któryś z koników czy popychaczy zaworowych, nie jestem mechanikiem, podkreślam, spowodował, że zawór zastygł w połowie odległości. Nie uderzył w niego tłok, ale spowodowało to, że był przedmuch i samochód stracił całkowicie moc. Ja już kompletnie byłem wtedy rozwalony, więc zacząłem szukać na forach zagranicznych, czy ktoś ma samochód do sprzedania, a raczej silnik. Udało mi się znaleźć samochód na Shetlandach. To jest na północ od Anglii. Samochód cały kompletny, który miał tylko 112 tysięcy kilometrów przebiegu i kupiłem go za 1500 funtów. I został zamontowany tutaj silnik przy przebiegu około 240 tysięcy Buda. Został zamontowany silnik, który miał 112 tysięcy przebiegu. Tu poszła też skrzynia biegów. W reduktorze jest dodany CDL na samym początku właśnie tej całej zabawy, bo ja chcę mieć terenowy wóz. Więc zostało tu dosyć dużo zmienione. Od tamtego pory, zgodnie z taką domeną, powiedzeniem, jak dbasz, tak masz, jak się zapala żółta lampka, to jadę do mechanika i to wymieniam. I to jest poprawna droga. Nie czekamy, aż zacznie coś stukać, rzęzić, nie jechać, tylko robimy to wcześniej. Okej, czyli tak naprawdę można to podsumować tak, że jeżeli kupisz samochód w słabym stanie, to będziesz na pewno miał dużo problemów z nim. Kupujesz tanio, płacisz drogo. Tak, więc jeżeli coś, to na pewno już bardziej zadbany egzemplarz może się odwdzięczyć dużo bardziej bezawaryjną pracą. Po tych wszystkich już zmianach, tam przygodach z silnikiem i tak dalej, miałeś jakieś takie rzeczy, nie wiem, które się powtarzają, albo takie coś, co jest nagminne? Tak, piasty w disco nie są najtrwalsze, szczególnie jeżeli zrobimy odsadzenie felgi, a tutaj są dystanse zrobione i trochę inna felga, więc szybciej potrafią się zmielić. Padają czujniki ABS-u, wtedy wyłącza się kontrola trakcji. I tutaj wchodzi właśnie dodatkowy system lock-upu centralnego, czyli CDL, i to bardzo pomaga, bo kiedy mamy wykrzyż, normalnie samochód przyhamowałby ABS-em, ale ze względu na to, że czujnik nie działa, on nie wie, co się dzieje z kołem i on odcina ten system, więc jest wtedy typowo manualnym samochodem terenowym. Wkładamy CDL-a i o ile któraś z osi jest na ziemi, to zawsze tam jakaś moc idzie 50/50 i samochód się wypycha. Doświadczyłem kilka razy tego i faktycznie CDL jest jedną z najlepszych modyfikacji, która do tego samochodu jest ważna. Tak, bo bez tego tak naprawdę mogły się zdarzyć takie przypadki, że mając jedno koło w powietrzu, tak naprawdę samochód przestaje jechać, tak, bo on tak by nie jest no, otwarte dyfry w każdej starszej terenówce, która nie ma blokad, dokładnie tak samo zadziałają. Zresztą wystarczy wziąć tak zwanego plaskacza, postawić, wywindować go jednym kołem, dodać gazu, on się nigdzie nie poruszy. Opowiedzieliśmy trochę o Twoich przygodach z tym silnikiem, teraz możemy przejść już do konkretów. To jest 2,5 litra silnik, diesel, rzędówka. Jak popowiesz o mocy, tak by ile to koni ma?
Koni znamionową miało mieć około 136, nie pamiętam ile newtów, ale pewnie 200, 250, wątpię, żeby 300 przebiło. Jest tutaj zrobiona mapa, z tego co pamiętam 150 z groszami jest koni, a newtonometrów jest około 300 pi razy oko. Jest to odczuwalne dlatego, że ja tym samochodem holuję lawetę taką do 3 ton i to na duże dystanse i to pod górki, ale to jest w ogóle jeszcze inna bajka do opowiedzenia. Jest to wystarczające do takiego zwykłego prowadzenia daily plus wyprawy. Czy chciałbym mieć tutaj 6 cylinder? Zdecydowanie tak. Jeśli chodzi o spalanie, oczywiście jest to bardzo ciężko opowiedzieć, ale mniej więcej... Najmniej z załadunku na wyprawę na Geolandara G015 miałem 10,5 w trasie, ale mówimy tutaj o Węgrach, Serbii. Jeżeli jeżdżę na 32, czy to MTeki, czy to ATRT, to jest powiedzmy około 11-12. W terenie ile wlejesz, tyle spali. Natomiast jeżeli chodzi o modyfikacje inne, które tutaj są, to na przykład taki mój mały patent, który został zrobiony, jest taki guziczek do spustu, dlatego że był tu problematyczny korek do spustu powietrza, odpowietrzenia układu. U mnie wystarczy to nacisnąć i schodzi. Wcześniej był tu plastikowy, więc jak się odkręcało, bardzo często się ten plastik urywało i rozszczelniał się, więc jest słabo. Turbina jest zmieniona na hybrydową, czyli na mniejszy wirnik. To dodało zdecydowanie lepszy start i może troszeczkę na wykresach kucy i newtów pewnie też tam coś dało, ale w tej niższej partii, bo faktem on się wkręcał słabo z niskich obrotów, później jako tako ciągnął. Jeśli chodzi o zasięg tego samochodu, tam jest bak 100 litrów. 88 jest 100 litrów. 100 litrów jest i to jest sprawdzone wielokrotnie. W górach 400-600 km. Jeżeli wjeżdżamy na autostrady, to najwięcej udało mi się zrobić chyba 950 km na jednym baku, aż zaświeciła się rezerwa. W takim razie przechodząc do skrzyni biegów, tu jest automatyczna skrzynia biegów. To jest automatyczna ZHP. To jest skrzynia i ten silnik ma dwie rzeczy. Jeżeli źle go prowadzimy, na niskich obrotach silnik kocha się przegrzewać. Trzeba na to uważać. To samo dotyczy skrzyni biegów. Jeżeli źle prowadzimy, nie stosujemy lock-upa, wjeżdżamy w góry na drive'ie, a nie na wymuszonej dwójce, tudzież na trójce z lock-upem, skrzynia też kocha się gotować. I doświadczyłem tego właśnie na samym początku jazdy, nauki Discovery, szczególnie jak ciągnąłem lawetę, bo po prostu skrzynia się turbo szybko gotowała. Mam taki słynny podjazd na Słowacji z Rużomberku do Donowali, tam jest raptem 10-kilometrowy podjazd, z 60 stopni w 10 km robiło mi się 130 i to jest niebezpiecznie, bo to już jest na granicy przypalania się oleju. Więc jest dodatkowo dorzucona tutaj chłodnica wielkości mniej więcej kartki A4, teraz jest zasłonięta na zimę i ona ma za zadanie dodatkowo dochłodzić olej skrzyni biegów i robi to tak dobrze, że w zimie nie jestem w stanie zagrzać skrzyni do odpowiednich temperatur, więc utrzymuje mi tak 50 stopni mniej więcej w mieście jak jeżdżę. Natomiast jak jestem w najgorszych podjazdach w Grecji, w Macedonii, gdziekolwiek, to nie przekraczam 95, a 100 stopni to jest naprawdę duża rzadkość, nawet przy temperaturach z rzędu 38 stopni. Jest tu jeszcze wentylator z 255 mm, który się załącza na odpowiednią temperaturę, więc jestem w stanie bardzo mocno kontrolować skrzynię biegów. Masz jakieś uwagi odnośnie, nie wiem, przełączania skrzyni? Ona jest taka przymulona, działa to w miarę Zdecydowanie tak, jest to stara konstrukcja i na przykład robię podjazd i dwójka jest już za wysokim, znaczy za niskim biegiem, za wysokimi obrotami, wrzucam trójkę i chciałbym, żeby pociągnął w tym najlepszym takim sweet spocie 2300, 2500. To on jak tylko czuje, że jest 2300, 2500, wrzuca mi lock-upa, spada mi do 2000, samochód się zaczyna gotować i zaczyna być mulasty, no bo nie ma siły na to, żeby pchać się pod górę. Dlatego muszę wtedy niestety dwójka, trójka albo na dwójce zostać i po prostu na niej cały czas ciągnąć. Jak się zapinamy reduktor, to jakby nie mamy tych prędkości, nigdy mi się nie udało ani skrzyni, ani z silnika zagotować. Jeśli chodzi o skrzynię, to tam jakie możliwości masz? Tam możesz zablokować na jedynce, trójce, dwójce? Tak, to znaczy tu jest stary system, gdzie poza reduktorem, ale o tym za chwilę, mamy jedynkę, czyli mamy pierwszy bieg, dwójka wymuszona, trójka wymuszona,
ustawiona, w sensie sufit i 4 jako drive. 3 i 4, czyli 3 i drive mają lock-upa, czyli dodatkowy nadbieg, który powoduje zazębianie się skrzyni i wtedy na wyświetlaczu widzę, jak temperatura spada, więc wbicie lock-upu jest bardzo ważne. Dlatego na przykład jak ciągnę przyczepę taką 3-tonową i jadę na duże dystanse, jadę na trójce. Dlatego, że z przyczepą nie mogę przekraczać 80 km na godzinę, a na trójce lock-up zapina się mniej więcej od 70, natomiast na czwórce przy około 80-90. Więc ciężko jest rozpędzić taki samochód z takim dużym tonażem, będąc w limitach prędkości. Pewnie. Jeśli chodzi o reduktor, to już wspominałeś, że tam były poczynione zmiany w reduktorze. Na samym początku było zamontowane wyjście z dyskoteki 1 do reduktora, jeżeli dobrze pamiętam, i do tego dodane cięgła, co powoduje, że mam w tym samochodzie dodane lock-up, znaczy CDL-a, czyli centralny system, centralną blokadę. Więc mam dystrybucję 50-50 przód-tył. On seryjnie wychodził z tyłu, Ponoć niektóre disco 2 wychodziły, ale to są białe kruki, tak mi się wydaje. Oczywiście ktoś może tutaj powiedzieć, że on to ma i można to dostać. Nie wiem, nie spotkałem się z tym, żeby to było tak seryjnie wkładane, ale tak, bo są tabliczki znamionowe do konsoli, które pokazują, że jest możliwość lock-upu. Jeśli chodzi o przełożenia w reduktorze, jakie mamy możliwości jazdy? Wiesz co, wbijasz reduktor i masz te same biegi, co jakby reduktor tylko zmienia moc wyjścia z skrzyni, jedziesz do maksymalnie 40 na godzinę, przy 40 ten reduktor już piszczy, to nie jest fajne i nadal możesz wymusić na skrzyni biegów 1, 2, 3 i drive'a, z tym, że tam jak klikniesz, bo jest jeszcze coś takiego, tego nie wspominałem, na skrzyni klikasz mode i wchodzisz w tryb sport. Samochód troszeczkę żwawiej reaguje, to jest dobre do wyprzedzania, bo jakby nie było, ja zapakowany ważę pewnie około 3 ton i wyprzedzenie tira to naprawdę trzeba mieć spory dystans wolnego przed sobą i odwagę, żeby zobaczyć, czy ten samochód się rozpędzi w takiej konfiguracji, bo to nie jest szybki samochód. Poza tym aerodynamika zbliżona do kiosku ruchu niestety też mu w tym nie pomaga. Na reduktorze, jeżeli jestem i wbiję mode, to wtedy wymuszam dany bieg na sztywno, czyli jak wbiję 2, to on z 2 rusza, 2 utrzymuje. Wbijam 3, z 3 rusza, 3 utrzymuje. To, co na pewno warto wspomnieć, to jest to, że to samochód jest o stałym napędzie na 4 buty, to oznacza, że nie ma czegoś takiego jak rozłączanie. I ma to swoje plusy, ma to swoje minusy. Minusem największym jest spalanie, bo to jednak 4 koła napędowe. Plusem zużycie równomierne opon, jeżeli komuś to chce i nie musi wachlować przód, tył opony. Natomiast załączanie reduktora nie wymusza tutaj blokady centralnej. W samochodzie na pewno dużym wyróżnikiem jest to, że to jest ostatni samochód z serii Discovery, który był wypuszczony na mostach. Z przodu i z tyłu są 2 mosty sztywne. Przód na razie jest niezmieniony, ale podejrzewam, że przyjdzie czas, żeby mu tam założyć wzmocnioną główkę, natomiast z tyłu jest dołożony torsen, co powoduje, że nie muszę myśleć o tym, kiedy zapinać blokadę czy nie. Jest to około 80% blokada, zapina się automatycznie, kiedy poczuję uślizg. Dalej tutaj jest troszeczkę pozmieniana konfiguracja. Jest lift dwucalowy na sprężynach i na amortyzatorach. Buda nie jest podnoszona względem ramy. Przerobiłem tutaj 2 zestawy sprężyny Amorów. Na początku miałem TerraFirmę, twarde sprężyny tył, twarde sprężyny przód plus amortyzatory i to był najgorszy możliwy wybór. Przód zmieniłem na, z tego co pamiętam, średni, ze względu na to, że z przodu mamy stalowy zderzak i wyciągarkę plus jeszcze oświetlenie dodatkowe, więc tam jest pewnie z jakieś 60 kg wysunięte pół metra od ośki, więc to właśnie te średnie sprężyny mają amortyzować. Natomiast z tyłu są, nie pamiętam czy to są progresy czy nie, sprężyny z Britpartu medium, które się zachowują prawie jak twarde, ale dają komfort wtedy, kiedy jeżdżę nim niedopakowany. Ale samą sprężyną samochód nie jedzie, jedzie też amortyzatorami. Jak wymieniałem amortyzatory, bo niestety TerraFirma klękła, tam było pokręcenie niby twardości,
Nigdy z tego nie korzystałem, więc odpuściłem ten temat. Wymieniłem na OME, Oldmont Emu i to był złoty strzał. Samochód się dużo lepiej zachowuje, szczególnie na jazdach na tarce, na tak zwanych kocich łbach. Samochód może jechać z większą prędkością przy tym samym komforcie, co kiedyś miałem wcześniej. I te wszystkie modyfikacje tak naprawdę pozwoliły Ci wsadzić maksymalnie możliwe koło, maksymalnie duże możliwe koło i to jest 32 cale. Tak, to jest 32 cale, 265, 75, 16, tu są MTeki. Mam jeszcze w tym samym rozmiarze ST Maxy, które używam na Bałkanach. Mam też jeszcze 24575 16, czyli 30 Geolandary i mam też zimówki, jakby 4 osobne zestawy kół. Każde dobrane do czegoś innego. Geolandary, najcichsze, najfajniejsze ateki jakie są. W zeszłym roku wszedłem w ST Maxy i jako oponę taką ogólną bardzo sobie chwalę, natomiast jak jest jesień, zima, taki syf jaki jest teraz na polach, wkładam MTK, po prostu czuję się bardziej komfortowo. To, co zostało zmienione w tym samochodzie i dodane, to są na pewno poszerzenia błotników ze względu na to, że są szersze opony, dość mocno rzucają, a jak wiadomo polskie prawo mówi, że koło nie może wystawać poza obrys samochodu. Dodane są owiewki przeciwwiatrowe, które myślę, że się sprawują, bo można w deszczu nawet jechać z lekko uchylonym oknem i nie parować się w środku. Dodatkowo dorzucony jest bagażnik dachowy, to jest ręczna robota, ktoś to kiedyś zrobił, ale bardzo fajnie. Mi chodziło o jak najniższy bagażnik dachowy, co powoduje, że z tyłu nie wolno otwierać szyber dachu, bo by go zerwało. Notabene u mnie jest na stałe wyłączony. Do tego dorobiłem sobie sam oświetlenia z jednej i z drugiej strony, co powoduje, że mogę sobie je włączyć na kempingu. Dojdzie do tego jeszcze oświetlenie czerwone, które tutaj chcę zrobić, takie obrysówki prawie że z tirów. W przodu są zabezpieczenia, wiadomo, jest zderzak stalowy, jest wyciągarka, jest oświetlenie. Zainwestowałem w oświetlenie znacznie lepsze niż Chińczyk, więc turbo mocno je polecam, bo jest genialne, wystarczy jedno na cały samochód, bo jest i szerokie i dalekie. Osłony reflektorów, z prostej przyczyny te reflektory stały się białymi krukami. Kiedyś można było je dostać za 500-600 zł, teraz za sztukę za 2000. Jak kogoś znajdziecie, kto ma wolne, to ja bym chętnie kupił, żeby po prostu mieć. Po prostu już nie ma. Jest dołożony snorkel, ale to wszyscy, którzy się bawią w terenie, to robią z wielu powodów, natomiast nie topimy tego samochodu głębiej niż powiedzmy po koła. Pakiet stylizacyjny, czyli oświetlenia osłony tylnych lamp. Tutaj jest uchwyt do anteny CB. To jest akurat antena helikalna. Niestety przez jeżdżenie po krzakach zerwałem ją i teraz czekam na wymianę. Dodatkowo oświetlenie tylnych lamp. W Disco 2 są o tyle ważne, że koło, które wali błotem, potrafi te lampy wybić, bo tam są na zatrzaskach, więc to powoduje, że te lampy zostają w miejscu. Dołożona jest drabinka. To jest mój mały system, który zaadoptowałem jakiś czas temu. Po prostu non-stop wyrywam zderzak przy jakimś grubszej branie w błocie, więc wywaliłem sensory, których i tak nigdy nie używałem i zrobiłem sobie taki system, w którym mogę sobie łatwo wyciągnąć, włożyć zderzak. Wiecie, prowizorka najdłużej trzyma. Mocną modyfikacją jest włożenie haka amerykańskiego, znaczy gniazda typu amerykańskiego. Produkuje to chłopak w Polsce, co powoduje, że mam bardzo fajną osłonę i nie mam tego lemiesza. Disco 2 jest znana z tego, że haki potrafią tutaj taką metalową płytą mieć i po prostu za sobą w terenie ciągnie, a szczególnie jak się uderzy w kamień, to bardzo mocno czuć. Jeżeli chodzi o namiot, to jeździłem z Escape Vario 210, natomiast urodziła nam się córa w zeszłym roku w styczniu i Aśka plus Gajka zostają na czas wypraw jeszcze w domu. I nie ma sensu dla mnie troszeczkę wozić ciężkiego, wielkiego namiotu dla jednej, dwóch osób, bo czasami Leon też jedzie ze mną na wyprawy. Więc od tego roku, ze względu na to, że Aśka jeszcze z Gajką zostają w domu, zmieniam namiot na lżejszy, o ponad 20 kilka kilo. Ta sama konstrukcja, szybko otwierana, szybko zamykana. Uważam, że się mi sprawdziła najlepiej. Mam preferencje właśnie do tych takich szybkich kapsuł niż do miękkich namiotów. Wchodząc do środka samochodu,
przodu i zaczynając od strony. To jest w zasadzie mój pomysł, co tu jest zrobione. Jest to oczywiście brane na troszeczkę, tak jak na przykład krata okna z MP4x4. Uważam, że stal tu jest niekonieczna, jest to za ciężkie, chętnie bym to zmienił na aluminium. Nie chcieli tego robić, trudno, więc pewnie zostanie tu wymienione żeby to odchudzić z tych 8 kg do mniej więcej 3. Dla mnie ilość kilogramów, szczególnie na klapie, jest ważna, bo w Disco 2 kochają się wyginać przy dużym obciążeniu zawiasy tylne, więc trzeba na to wziąć pod uwagę. Teraz tak, co tutaj mamy? Od tego roku wjeżdża system Mole od dobrego brata AliExpressu. Testuję, na razie to jeszcze nie jest popakowane, ale na pewno będzie, bo tutaj trafią szczoteczki, nie szczoteczki, kremy, nie kremy. Jest duża apteczka u mnie pierwszej pomocy i jest druga apteczka w postaci lekarstw. Jestem organizatorem, więc muszę mieć ciut więcej niż przeciętny Kowalski. To, z czego jestem na przykład zadowolony, dumny, to sposób, w którym mam zrobione kuchnię. Dlatego, że tutaj wszystko zostało naprawdę jakimś dziwnym cudem wymierzone na centymetry, a nikt tego nie mierzył, a raczej na milimetry, a nikt tego nie mierzył. Dla przykładu to są fiolki, prefabrykaty butelek PET. Są szczelne, a nie do rozwalenia. I w ten sposób można sobie przyprawy wozić, więc ani tam wilgoć nie wchodzi, ani robactwo, więc mam. Magnesiki różnego rodzaju, tutaj jest kuchnia, na której sobie po prostu gotujemy, papier, który sobie mamy, ale jakby to wszystko uzupełnieniem jest to, że mam tutaj zrobioną listwę, w której normalnie jest lodówka i wyjeżdża lodówka. Plus mam 8 takich skrzynek z Castoramy po 20 zł, więc nawet jak to zepsuję, trudno, no to wymienię. Można tam dużo zmieścić. Tutaj z tyłu, tam na samym dole wożę części zamienne, które mogą paść w Disco, a jestem w stanie wymienić. Wyznaję zasadę, że jak jedziesz daleko, to chcesz mieć wszystkie elementy, które jesteś w stanie wymienić u mechanika, a nie czekać na nie. Czyli mam alternator, pompę paliwa, rozrusznik, jedną piastę nową, nieużywaną, jakieś pierdółki, jakieś węże do hamulcy, dodatkowe klocki i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, co powoduje, że taka jedna skrzynka waży ponad 30 kg. Więc ona jest z tyłu tam do środka wrzucona. Dodatkowo w bakistach tu jedzie akurat kompresor, jakieś tam inne rzeczy. Tutaj mam miękki system pawlacza. U kolegi Ali można znaleźć też takie, które mają właśnie systemy zapinania, więc to się nie wala i nic się nie dzieje. Z takich innych rzeczy, kiedy usłyszałem, że brałem lekcje u znanych przemytników, bo umiem pakować rzeczy w samochód. W Disco są takie dwa schowki po lewej i po prawej stronie. Teraz nie będę tego wszystkiego wyciągał, ale tutaj mam obejmy, tam mam jakieś taśmy, mam olej do piły, mam filtry paliwa, filtry paliwa, filtry do silnika. To są zapasowe części, klocki dodatkowe. Z tej strony mam brake cleanera, czyli czyszczenie, chemię czyszczącą, jakiś trójkąt i tak dalej. No i mam jeszcze kącik kibica krakowskiego, chociaż kibicem nie jestem. Tutaj normalnie wyjeżdża takie coś, tu można sobie popatrzeć. Teraz niestety tak sobie zrobiłem, więc zmieściło się to, o lodówkę to nie rysuje i to wjeżdża z całą tą do środka. Tu u góry jest jeszcze jedna deska, ale akurat jej nie zabrałem, więc mam wtedy taką deskę do dzieciakom, na przykład serwujemy arbuza. Okej, dużo powiedziałeś o zabudowie, a powiedz mi, w jaki sposób przewozisz wodę, czy masz jakiś dodatkowy zbiornik na wodę, rzeczy takie sanitarne, jeśli chodzi o wyprawy? Wiesz co, znaczy jest problem, bo do tej pory stwierdziłem, że wystarczą mi karnistry i faktycznie miałem 2 karnistry po 10 litrów. To wystarczało. Woda do gotowania, woda do picia w butelkach. Akurat jestem zwolennikiem, żeby na Bałkanach, czy w Maroku, czy w innych miejscach, gdzie jestem, kupować wodę do picia w butelkach. Od tego roku będzie wjeżdża system grzania wody na wymienniku ciepła z silnika, więc będzie podpięty najprawdopodobniej wąż, który idzie do wiaderka, do rzeki, do jeziora i z tego ciągniemy wodę i tym się kąpiemy ciepłą wodą.
Natomiast raczej nie będę inwestował w zbiorniki pod samochodem, dlatego że to jest koszt około 4000 zł, żeby zrobić 2 zbiorniki dające około 40-60 litrów wody w zależności od konstrukcji. Kilka razy wspominałeś też o holowaniu przyczepy. Czy pamiętasz, jaka jest maksymalna waga, jeśli chodzi o hak tutaj, który... Tak, Disco jako jeden z nielicznych samochodów, które szukałem, które w ogóle jak kupowałem samochód, miałem ograniczony budżet, chciałem kupić 120, no i był problem, bo wtedy samochód kosztował ponad 3 razy tyle 120 w stosunku do Disco. I był też problem, dlatego że 120 ma 2,7 na haku, natomiast Disco, Disco, Defender i inne Land Roverowskie mają 3,5 tony. Niemniej jednak jest tu mały problem, bo to co w papierach to jedno, a to co prawo to drugie, dlatego że przy kontrolach z lawetą ktoś mógłby zakwestionować, że masa ciągnionej przyczepy musi być mniejsza o 33% niż samochodu, który jest ciągnikiem. No i wtedy z 3 ton tak naprawdę 2 tony się powinno holować, ale Disco ma uprawnienia w cudzysłowie do holowania 3,5 tony na haku. Zgadza się. Z suchych faktów, jeśli chodzi o normy, bo już trochę wspomniałeś, ten samochód spełnia normy Euro 3. Tak. To jest rocznik przed 2010, więc jeżeli mówimy o krakowskich realiach, to niestety w aktualny stan prawny, który się zapowiada, nie będzie mógł wjechać do strefy tutaj poprawię transportu. 2 rzeczy. Pierwsza rzecz to jest Disco 2, miała 2 silniki Euro 2 do 2002-2003 roku, to są z oznaczeniem 10P i to jest Euro 2, natomiast ten jest 2003 i ma Euro 3. Nie ma dużej różnicy, bo tak czy siak strefa i tak je będzie wykluczała. Natomiast był jeszcze jeden silnik Euro 3 o oznaczeniu 16P, który ja mam akurat, bo był z ostatniej serii produkcyjnej. To są jakieś tam małe zmiany. Natomiast co do strefy parkowania, to już nie jest tylko Kraków. To już będzie Poznań, to już będzie Warszawa i tak dalej, i tak dalej. I jest duży problem. Zabierają mi możliwość pracy, nie dając nic za. To jest szeroki temat. Problematyczne i to w sumie myśmy już poruszaliśmy kiedyś temat strefy czystego transportu. U nas on pewnie wróci, teraz przed wyborami został zablokowany i pewnie przed wyborami nie wróci. Także na razie temat jest taki, powiedziałbym, in progress. Zobaczymy, co będzie. Dobra, bardzo szczegółowo powiedziałeś nam o swojej historii tego samochodu, o tym, jak on wyglądał, jakie modyfikacje poczyniłeś, więc myślę, że teraz najlepiej byłoby to sprawdzić, więc chodźmy się przejechać. Co powiesz o promieniu skrętu? Jest bardzo zły. Jeżeli chodzi o Disco 2, to promień skrętu jest słaby, zauważalnie słabszy niż w wielu terenówkach. W ciężkich sytuacjach w terenie, jak próbuje się ktoś manewrować, wydobyć między drzewami, jest dużą przeszkodą, ale jak się człowiek do tego przyzwyczai, nie jest źle. To, co jest właśnie fajne w samochodach, które są wysokie, chyba Disco słynie z tego, to jest ta część tutaj, którą można zabudować, czyli mamy radyjko, mamy w ogóle jakieś małe półeczki. Tak, są półeczki, które wykorzystuję na różnego rodzaju pierdółki. To jest konsola, którą zrobiliśmy z moim znajomym, on to pomierzył i wydrukował przy pomocy, znaczy z udziałem jego syna. Wspominałeś o temperaturze, tak? Tutaj mam, teraz samochód nie jest zagrzany, jak widać, ma 68,3 stopnia, to jest na wyjściu z głowicy, przed wejściem na chłodnicę, natomiast jeżeli nacisnę, to widzę jaka jest temperatura na skrzyni biegów i to jest dla mnie bardzo ważna informacja, szczególnie jak jestem w ostrych górach na wyprawie, albo ciągnę po prostu przyczepę, bo też łatwo można ugotować skrzynię. Dobra. Jeśli chodzi tutaj o zawieszenie, to według mnie jest tak fajnie. Generalnie to auto nie buja się na boki niepotrzebnie. Ono jest takie zwarte, jeśli chodzi o to, w jaki sposób się po tych dziurach prowadzi, ale wybiera całkiem sympatycznie. Tak by żadne dźwięki tutaj takie niepokojące nie dochodzą. Tak by po prostu stan tego zawieszenia słychać, że jest dobry, bo tu żadnych stuków, ale tak by ono właśnie fajnie, też nie latamy tutaj w nim, więc ono jest takie, powiedziałbym, uniwersalne, że to jest tylko 2 cale. Jeśli chodzi o dźwięki, bo ostatnio zrobiłem się strasznie wyczulony na dźwięki, silnik w ogóle nie przeszkadza. Tak by słychać, że jest to diesel, tak by on jak zjeżdżałeś tam na dół, to praktycznie go nie było słychać. Tak.
on Tylko jest jedna rzecz. Jedziesz, to ten tak samochód został jest. przeze mnie wygłuszony, więc ma i zarówno matę butylową i kauczukową piankę. Zdecydowanie ten silnik pracuje fajnie, tak by te 5 cylindrów, które tutaj są, nawet jeżeli ten dźwięk dochodzi do kabiny, to nie jest męczący, pomimo tych niskich biegów, a w terenie zazwyczaj masz do czynienia 1, 2, 3, Tak. 2, 1, więc... Tak, z tym, że tutaj ta skrzynia działa na tyle komfortowo, że też nie czujesz do końca przerzucania jej, co... ale jest ślisko. Co też nie mam, dla mnie na przykład nie słyszę, żeby coś dochodziło takiego nękającego moje uszy, głowę, że zmienia biegi, że nie. Dobra, wjeżdżamy sobie na drogę ekspresową. Będziemy spróbowali zobaczyć, ile mamy obrotów, jeśli chodzi o taką... Tylko muszę go rozpędzić do momentu, w którym wrzuci nadbieg, bo teraz mam 3000 i rozpędzam się pod górę, więc no idzie mu, przynajmniej mówiąc, słabo. O, i mamy nadbieg. I jedziemy 99, 100. Mamy 2200 obrotów. Opony mocno szumią, bo to są MTeki. Gdybym jechał na ST Maxach albo Geolandarach, to byśmy w ogóle nie słyszeli. Znam przynajmniej kilku właścicieli takiego modelu, czyli Land Rovery Discovery 2 w dieslu i zgodnie twierdzą, że jeżeli używa się tego samochodu zgodnie z jego przeznaczeniem, czyli do przemierzenia wielu kilometrów poza drogami na wyprawach, ale niekoniecznie do topienia, to ten samochód jest wdzięczny i wcale nie jest bardziej awaryjny niż przeciętna terenówka w podobnym wieku. Warto zwrócić uwagę na stan przy zakupie, ponieważ doprowadzenie zaniedbanego egzemplarza po kilku magikach może być bardzo czasochłonne i drogie i bardzo szybko zniechęcić nas do dalszej przygody z tym modelem. Czy nadal uważam, że Disco 2 to ikona offroadu? Tak. Czy wiem, skąd jego wielka popularność, aczkolwiek niekoniecznie w Polsce? Wydaje mi się, że wiem, ale składa się na to wiele różnych argumentów i ciężko wymienić jeden. A co wy myślicie? Podzielcie się w komentarzach. Darmowa aplikacja na szlaku 4x4 to już nie tylko powiadomienia i pomoc przy wklejkach, ale również najważniejsze i najciekawsze wydarzenia offroadowe w Twojej okolicy. Sprawdź sam, subskrybuj, lajkuj, komentuj, miej wpływ na kolejne nowe funkcje. Rozwijamy się m.in. dzięki Waszemu wsparciu. Więcej informacji pod filmem i w naszych social mediach. Do zobaczenia na szlaku.